Osto poriskar, songhodan, kolpoturu, aro loge Buddho pujo, Siboli pujo yo elo. Te judiyo geno judi gorot edokkani dano hajjo ecche ayojon gora oide oi, bekkani olode puri jeye gedi gutti nange jonmogoto ba jigun srishtikorta ba Brahma nange ye ecche songhodan, osto poriskar, kolpoturu, jabotiyo punyogan tara nange ye gora or. Te sunolakke sorgiyo Gyanajyotir ma aro bap, tar aro sor suri, hintu atte boranga jigun jigun agon, muri jeye se gediguno nange, loge punyo bak lobatte jigun itto hudum agon, se loge tarayo boliye ecchon. Te se loge iyot punyo ongso tarayo loyon di. Te se sasonanot ongso loyon di Mahan Bhikkhu Songho, loge punyo sakki ragebatte, punyor pholanore sakki ijebe gojei dibatte Mahan Bhikkhu Songhoi tarar dhormor binoy hoito niti onujai tara hajjo holappani hoito punyogan sakki ragenei guri jadon. Te tomare Ponchosil dinedi agolotte jak jakke guri dhori peleyon. Te Trisoron loinei loi tomare monanot hoito sokto gurinei tomare homota ekkan don, himmot dile tomare. Trisoron age, hono hissu no theleyo, ba amar Trisoron loge age. Siyen tomare ekkan himmot dile, Ponchosil dinedi jak jakke oyo, gadi bur mari udila. Te danani gurinei guri, dananir darai tomar huccho dhoromoro olo. Ekkan jagagan tomar nirdisto oye. Te siye Mahan Bhikkhu Songhore sakki ragiyo tumi, se hamani gotte somoy, gom hamani gotte. Se Mahan Bhikkhu Songhor uddesseyo mui bondona janang, ar tomare ei punyo ongsoni bekkani lab onei, jate tumiyo dhormo mone, dhormo gyane, dhormo sokku loi sob somoi thei paro para, iyen mo ontorostolottun ashirbad dilung. Te je gadabo mui pat gocchong, ibe olode Tripitokor ontorgoto Dhormopod nange ekko boi age. Se Dhormopodtot hoito serbo bhag oye, te serbottun, te serbo bhagottun 728 sulok agon. Te ibe olode poille sulokko, poille Dhormopadar jibe age, te sibe olode mono pubbangama dhamma. Monan olode je hono dhormo ham gotte agolotte te ade, monani agolotte ade siyot. Te monani adile te toma hiyegano adibo de. Te sompottini adibo, itto hudum adibo, bongsogun adibokke, he. Mono pubbangama dhamma, purbe te jaide, agedi jaide. Mono setta, mono maya. Monan olode dangor bekkunottun senotte. Monano ugure dangor hono jon nei. Te bekkan olode monor dara icchettun ei oide sini. Mono maya hoide senotte, tar maya, tar moho ai siyen, monanor. Mono setta, mono maya. Mono seva baduttena ba karoti ba. Se monanor darai, udi monanottun udine hono ekkan hodayo judi hodeyo oi tumi, gom ok ba banneye ok hodagani. Hiyo jonore gel dile, hiyo jonore gubile, hiyo jonore hoito mide mide hoda hone bulele, ba hono ekkan ham judi gorode oi, gome ok ba bannye hame ok, sen paduttena ba, ei tato nang dukkha vandeti, te se dukkon olode ba se sukkan olode sakkang va bahado padang. Guru gari ok ba edokke gari ok, tara pijedi do sakka agonde, je dekko do gariyanit, iyo ser sakka age, iyo 20 sakka gari porjonto age. Te sigun sakkaguno pije pije sakkagun jadon, gariyan jen jar sakkagun guredi jebe, te se gariyano jatte. Ei tomar dukkan naiba sukkan, ei hannori sakkagun dokke gurede, gutte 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 jot brake maribi, siyot ei tomar sukkan nole se dukkan siyot phol dibo de sene. Ei senotte iyen jini nahi hormogan goror, agolotte monan jeye tomar, monane atte, monane adinei te jajukko loyo tumi, jajukko lonei se hamanikke goror, sompadon goror. Te iyen olode tomar jot mo oyo, siyot tomar hoito suk naiba duk, jen di pare. Gom hormot suk peba, bannye hormot duk peba. Te iyen olode Dhammapodot Bhogoban Buddho ba hoito upodes di. Te upodes mote amar sola pore. Jidukkun dharmik manuj agon, ba jiun Buddho dhormo onusari, jiun Buddho dhormo mani, te sigune ei podedi ada poren. Te tumi hoi paro, Gyanajyoti dhyan-o gore, Gyanajyoti dan-o gore, te Gyanajyoti hoito gom bebohar guribatte chesta gore. Te tare hi dukko bane no ere. Sob somoi ta hitte jorano ta hiyenot, boirano hitte ta hiyenot, jidukkun sil poron bekkun je ta sirebot pore. Te iyeni hitte oi, sadharon hoito manje iyen pujor guri paron. Jara dibbo chokku, dibbo gyan somponno, te tara buji paribe sini ba hitte oi. Te gyano chokku, dibbo chokku, dibbo gyan utponno ode, te sibe Srotapotti no lage, Sokidagami no lage, Onagami no lage, Orohot no lage. Dhormo chetonagan jar age, te sigun hoide dibbo chokku hoi. Durot tarattun se chokku agede. Te siye agedi kodin sibor dan gocche, kodin sibor dan gurinei sombhoboto dangor mile pobo parapang otte oi. Dangor mile pobo, ei hoito ontim oye tar. Te sekkeyo hoito tar duk ba tar hosto hedokken jar oi te hobor pai. Je arai teyo bujede arana dukkan hedokken, ba jar gudi jai teyo hobor paide hedokken hosto. Jai hok, sen jeyegoi, hitte monot tuli dilung. Te aro olode den gore goi te Vidarsana Vipassana course gore. Ei jot idu course chalu oi, te sodo bojegoi. Te mondire mondire jeinei je bhante unore jare pare sibor dan guri ejegoi, jare pare paniyo dan guri ejegoi, jare pare dega guri eje, je mondirot judi lungi no paron de, se bhante unore hoi ekko dan dokkene dinei diyo, tarare hoito dega goregoi te. Te sen gotte gotte goran oi gelo tar puri. Te goran puri gelo, hissu bajei no pare goranot. Jini jini goranot elo, bekkani puri jeyegoi tar. Te manuchchune hoi paron tar indi hitte oi. Te dibbo chokku dara bujede, prokriti jokke dusito oi, pittiman jokke dusito oi, te sot dusito hingiri oi. Te ek somoy sunyo denone Srabosti, te sot olode ei 12 bojor song prokriti durjogor darai jor no dede, Tripidogot je hobor piyode no nei, bhante une do hon siyot. Ei Varanasi je sohoro puri jiyot nahi elo, se sohoran. Sot je debabo jor no dinedi, gorome manuchchune nanan ekkan bedi upodrob oyede sekkene, cholera, typhoid, te se bemarani loi jare dore, te sigune mittu boron gora pore. Ekku just virus-o dokken ecche de ai sekkeneyo. Ikke dokken corona janye virus, te sibe hi dokken. Prokritiye, te sini bharsammo ar, te goran te no jiner ar se goran. Edokke hajar bijor oyede. Jigun gom manuj, gom thebatte mone hole tara ete no patton ar. Se pojani boyere uroi di, suguno boyere. E sini hiyet purinei nagot somei tarare se osukkane bekkun sannye guri, muri duri sej odon de siyot. Se Boisalinot te hi pujo no gore rajaboi, Boisali raja Licchobire. Te nanan brahmon dinedi jare dokke pare dhormo punyo ham guri jeye, siyottun rega pebatte. Sej porjonto Buddhor ashirbade, jekke Buddhor ashirbad pusto, ekko tar priyo siccho Anando Bhantere holo, bile Anando, tui Roton Sutrobo hone hoi ja, sero palla Boisaliganot pani sidi de hoi ja. Te ta loge ek songo jeinei je jekke sutro pat gurilo. Te sekke loge loge dangor jor leda ecche de, bor bor jor hudu. Pittiman hojei bek joran jen sudi elode. Jedukkun mora, jedokkani poja, bek bajenei jenei Gongat ekkore pologede sini. Ja Gongai hudu nejenei hon somudrot pele degoi sini. Te se poredi ekka ekka boyer baji guri guri jor podo puri. Gajottun nuo guri poran pelo gajeyo. Pittimaniyo gajeni suddo sango olo. Te manobo monaniyo, jibogono monani suddo olo. Pittimi poriborton ode ode ekko sedokken guri bor jolga ekko oi jai. Se jolgabot jara puri paron, tara olode prokrito manuj siyot. Ei dhormogan gotte gole malen onittogan hi jinis hobor pebatte ini porikke ejede ini, dangor dangor porikke. Ekhenotte jara dibbo chokku agon, dibbo gyan age, tara hobor pebakke. Tar mane iyenoi tara bujei dede, pittimit te hissu nitto noi, bekkani onitto. Bek dhongsosil. Ekdin te hotte ei gacchuno muri jebakkoi, ei hi hoide jibogono muribe, ei paniyo sugei jebo, morubhumi obo sorasoriyo, ek somoy se morubhumino ugurediyo hoito bor sora ekkan ei jei paregoi siyen. Anye poribortonsil. Bile sekke tara bujei lode tui jena jodi hoito oggen roi tui dubi no tenei, to jibo je ecche muri gelo, ode toro homole moron oi jai tui hobor no pai. Te senotte tui sob somoi dhormogan babi thak. Ei halloi dokken guri hale sokkore toriye duri pare. Te se moronan do micche, siyen hono obisabo noi, aro hono gelo noi siyen, mora puribo siyen. Ande ek dagi huri huri gel dinei parang siyen no sugede muccede siyen. Hintu hoito mora muri pebo te siyen, halo mittu aro halo mittu, siyen ekkan alada hoda. Te siye sot pode solile, te gel dileyo muribo, hoito gel no dile je muribo sibe. manucchun. Hintu sot pode purile tare te geli dek manje, hitte lagi do tar siyen. Te siben tar olode onittogan bujine buji, te nittogan sombonde sinde gotto te. Nitto hi? Nitto olode dhyan gorana, dan gorana, sil parana. Senotte hoide silena sugoti yanti, silena bhoga sampada, silena nibbutiṃ yanti, tasma silaṃ visuddhaye. Te sil palele silena sugoti yanti, siler darai manje suk pai. Te suk hi? Te e suk, o suk, hissu suk noi. Dhono suk, ecche bidde suk, te hana suk, sini hono hissu suk noi, sini olode onitto hamakkan suk. Manosik sukkanot, mono sukkanot dokken dangor suk hissu nei ar. Monanot suk tele jot jot hatte sugi de manuccho. Dhon sompotti thele sugi noi. Dhonani thik age na nei, na hono sure nejelak, na hi manje pagara guri hedile koi, sob somoi side gume no dhore tare. Te senotte silena sugoti yanti, sil palele siyen onaton suk ejede sot. Silena bhoga sampada, te silor darai bhoga sompotti lab guri pare. Bhoga sompotti hi? Tenga poije, hebar hana haddo, gari bari, te man sorman, jinis darai ekkan manob jibon dol guri sajei pare, sedokke bhoga sompotti lab guri pare de ekmatro sil palele. Silena nibbutiṃ yanti, senotte judi somoy pade oi, sillore gome guri dharon goro, rokka goro, songrokkon goro sillore. Hono hittedi sillo jate no bange para. Ei je ponjo sillo jeno hono hittedi bange nai, je sillo oi, te hobor pebo de ai, mo sillo bange nai iyot. Ponjo silo ontorgoto age mije hoda no hona. Mije hoda hode siyot judi paj jilan judi ghor ghor oi di oi, o iyen do pap obo mui mije hoda hole malen. Siyot te judi monanore rugei pare de oi, tale te siyot sillore rokka guri lode je siyot. Judi hode somoy judi tar siyen sinde no gore de oi, ei siyen hole hi obo, tar ekka hoi dong. Ei sillo bangilo salen. Ei sillo hotta olo sekke guri oye sillo sekkene siyot. Iyan gurinei sillore rokka gotte olode monan akkedi heba. Haman do guriber oito tomar monane babe, bappe bappe monan atka puribo tare sot. Sot dinedi, sot chetona dinedi monanore atka puribo. Ei senotte paccho sil, ponjo silun sob somoi mane nibriti bhabe hono hittedi jene tomar poripunnottun oporipunno no on para rokka guriba. Tasma silaṃ visuddhaye, sanye guri tumi silunore rokka guri thoba, bisuddho thoba silunore. Jokjokke guri sob somoi poripunno guri thoba. Te sukku bade. Senotte ei hoda hotte mano pubbangama dhamma mano setta, te mano maya. Mano sa se pojotti ba jedokke hongor, te karoti ba dukko nang, oito, ta sakka bo dokke jedokke na dukkan gurer circle-ot, e tomar jibonanot olode, e ekmatro dukkan hona de, ei sillo jot banganai, sene tomare duk dette. Ei je tumi sottun danor proti kriponota ejer, monane bada eje. Te da, na, dibe sobdo age. Da olode dena, na olode mana gorana, dibe sobdo. Je hono tenga poije ok, songhodan ok, osto poriskar ok, dokkine dede ok, agolotte monanot biser eje. Dim, no dim, anjori monannoi agolotte juddo gora pore. Te monan ekbar otte dim bi parapang otte anjori nei. Aro otte noi, hil dokken horsa age, no dim bi. Anjori monane tanatani gore. Enotte da, eno dim, na, no dim, anjori. Ta hubo jini bo ikkini. Jibe sot chetona, te sibe judi jine de oi, tale dan guri paila tumi, dano raja ola se dinotte tumi. Te tattun tumi judi jino de oi. Ar te na mane olode no dim. Ei no dim hone obode no dim be parapang otte igun jum gocchon hintu obo gudi parapang otte. Ei hanni gurinei senotte oi na buji dilo senotte no dim mane jinilo. Ei danan gotte somoy bekkune no paron. Te jigun dano parami agottun otte puripunno guribatte hiju hetu no thai, iyo jonmot tara hina dan guri no paron manuchchune. Te senotte kiripon manje te dan gocche gunore prosonga bagini no goron. Te dan golle, dan odani manuchchune, te dan golle punyo pan tara. Te senotte dani manuchchune sorgot oi jei no paron, te tara senotte dukko mukti oi no paron. Te kiripon manuchchune senotte. Ei je kiripon manuchchun dan olode ekkan Buddho dhormor ekkan ongo, iyeno. Jedokken iyenot amar olakke main organ olode, important organ olode seran age. Te olode chok, oido aro olode amar han, diyen at, diyen theng. Ei seran olode dangor dangor organ age amar. Te thengani judi iye no theleyo, te manuccho dangor hamottun senette te bonjito oi thebo, guri no paribo dangor ham. Main tar thengani judi no thele. Attani no theleyo, te nije guri guri hade bohut hosto hebo. Sokku no theleyo, songsaranre rini sei no paribo. Te hanani judi tar hal oi de oi, ei gom upodessani te suni no hebo te sibe. Ei senotte ei seran ongo, mone goro, danan olode sedokke ekko ongo. Sedokke jani age dan, sil, samadhi, jedokken dhammot tinnen jekke ongo age, Ei iben olode dan olode sibe ekko ongo sibe. Tomare nirbanot nejebatte, suk pebatte, iyene olode eja poribo, danano dakke eja poribo, senotte. Ei senotte danan gotte somoy dharmik manuchchune jinibekke, odharmik manuchchune dano loge no jinon tara. Aro olode ei danan, te senotte gotte somoy ei sillo tomar, mui holunge dokken, silena bhogo sompotti, silena bhogo sompotti. Ei bhogo sompotti ani tomar do jini hanokkon atte bhodik sompotti jini age, tenga lager, ecche bhat hebatte chol pat, son pat ini lager, ini bhogo sompotti tomar, gari, bari, ghor, tenga poije bhogo sompotti. Ei somotte sillo judi palode oi, sotto pore judi thagode oi, judi hamei gorode oi tumi, bhogo sompotti tumi lab guri pariba, silor darai poripunno guri, sot bhabe. Ei sillore judi tumi rokkona bekkon gorode oi, iyo hal, por hal, tumi sugi oi paribi. Umle jedokke ta hodani holung, te iyot tare onittogan pittiminot bujei dibatte, pittimit je hissu nitto noi, ecche tar ma ok, bap ok, te ecche tar bongso poribar ok, te sigun hono jon ek somoy no thebak. Ekmatro tor loge thebode hona ei hormogan dibe, hormo phollo olode. Te sibe olode gom hormonot gom onoi sakki thebo, banney hormonot banney onoi sakki thebo. Ei je geno jodi te jini gorer, iben ole tar mono ugure, tar monan hottoman te huji age. Ei monano huji onujai te punyoan thebode. Bile tenga poije ektal dan gocche, ektal punyo ebo, siyen noi. Honodin oi no pare siyen. Manjore degatte de sini, gari loi botti guri guri jinis jadon, manje gari tuli tuli, tubo senne oddaniyo jinis. Hintu te bile ekkore bekkunottun dangor oi paribo goi, bekkunottun te punyo phol bej pebo, honodin noi siyen. Ei siyen monano bidirettun hoda obode siyen. Monan tar hottoman huji ete di paillo. Ei se dinei hottoman ete punyo pebode te siyen. Ei senotte bekkune ek loge dan goron, hintu bekkun se doge punyoan no pan. Ei monan bekkunor ek song noi di senotte, iyot ekkan ekkan bada oi pare, iyot hiju samanyo ole luppan thei pare, danan denanot iyot ekkan bada oi pare siyot. Toi te hamitte gorana hosto hitte, ekkare humbikkele balok dur jai oi sini punyogan humi sanye guri. Jedokken ei jegan pelebo, tower no pele malen, purot gurinei dokken guri network an no pele malen, phone haba jai di, ei sanye guri sittun aro humi ejede, debit oi di, iyeno ei thik sedokken, ekkan guri jodi hingsa chetona hono ekkan ele malen punyo ham gotte hotte, ekkore humi jai de, bujut gurinei humi jai de, siyen punyor pholan. Ei siyen te olode mono ugure pebode iyen. Ei je aro goran tar je puri gelo, iyen oi bujitte tar songsarot hissu jinis no thai, bek bosmobhut oi pare ei aguni. Te siyen olode agun hare bujoi, de diyen age ogni. Lubogni, desagni, aro ei mohagni, tinnen ogni age. Ogni mane agun. Lubogni olode hi? Lubot purile manuj goda dongso on, sedokken. Lubot darai hi guri no pare? Lubot darai hotta guri pare. Lubot darai sur guri pare. Lubot darai mije hoda hoi pare. Lubot darai bebisar guri pare. Ei senotte lubogni jara pajibe, sigun dongso on tara jibonani. Mohagni olode oggen, murukko, hissu no bujona. Igun se manuchun honodin tara hoito dukko muktittun nigili no pare, ekko penjurot bondi oi agonde tara. Sinittun nigili pattak noi, lubot pole mane se manuchune. Mohagni jara oggenota se manuchun, oggen manje dano guri no janon, silo pale no janon, siyen babona guri no janon, oggen manuchune sigun. Mohagni jara tan. Desagni, des olode ragkan. Ragor darai hi guri no pare, hotta guri pare, hoito manjore ohoda hoi pare, manjore banney ham guri pare. Ei senotte enittun baji thebar ole amar hi lagede? Ei progyagan lagede, gyanan lagede, dhormo gyanan no thele ei manje obokormo goron. Te ei obokormottun bajibatte amar senotte punyo haman hub dorkar. Ei je tar je jiyen degei dilung, goran puri jenei, tar goda soy sompottini jedokken pori nejele te hotte manuccho do tui agoj. Manuccho jedok thai tui, ini tui hotte sot kormo gor, punyo ham gor. Te sedokken udahoron bohut age, sedokken guri ogor ogor sedokken udahoron age, sedokken dhormiyo Tripitokor mane jatogot. Ei tattun bej dugi manuj sedokken dhormo punyo gotte gotte. Nije soyong Buddhoyo hoye Mahaparinirban Sutrot, pittiminot ene jedokke te duk hosto peyegi, se duk hostogan olode judi prottek jonmot ekko judi ar sodoyo, Himaloyor begottun mono raja olode Himaloi monno. Te Buddho somoyot 500 meru elak. 500 meru mane mon ai sedokken guri. Te senotte olode porbot on, porbot malayo hoi pare senare. Sumeru porbot, te sedokken hoito Himaloi porbot, te olode Roirup porbot, te Giri porbot, sedokken guri pachan porbot age. Te jibe nahi ei Rishigilli porbot hon, sibe Himaloyot, Rishigilli olode rishi mane muni, rishigunore rishi honde. Te edokken kolakolot no tene tara, jemela jagat no tene, manje hingse goron, ninde goron, ohoda hon, senot tara soritro brosto obo mone gurinei, ei tara se porbottanot jande, den gora. Iyen Himalayor ontorgoto bidire ekkan siyot porbot agede. Ta nang ole Risigilli porbot. Isigilli hoi Pali bhajadi. Ei siyot somade degonde bile ette no degon ar Risibore. Mone goronde sidu mocche de, sidu boj oye sibe. Ei senotte mone goronde se porbottani hai siyonore, gele male puri no ejon. Ei ta nang olode Risigilli porbot, gili hai di sedokken guri. Te aro ekko olode Roirup porbot, te se Hindugune Boirob porbot hon, te sibere Pandab porbot o hon tara. Roirup sobdo olode Pali bhajai hanana, hijek thari ari hanana. Siyot bile bana sunonde jara jara berandoi bana hanana, uju abil ekkan de, uju sedokken guri hijek thari ari bilap guri guri hanonde siyot. Tar mane siyot mone goronde jabotiyo norogo tarona peye manuchunore sudi ragan dedi pranigunore. Ei je taronat ei bana hijek thari ari hanonde. Se Roirup porbot siyen. Ejo siyenore Boirob porbot ba sedokken Ponjo porbot o hon siyenore. Se porbottanore. Te siyeno ejo age Himalayot siben. Te senotte aro Himalay porbottan olode porbotmalar moddhe sibe sreshto. Te senotte sibere Giri Raja hon sibere. Mane Mono Raja bo olode Himalayan. Te hotte sanye monno song hotte ekkur olakkune judi jonmo pan ekku judi aro todo Bhogoban Buddho obar agor dittun hotte se aro judi pede pede todo ekku ekku gurinei. Edok bar jonmeye gide hintu te suk no pai, edokke duk peyede. Ecche tomar jibonanot tomar ekkane ghor puri jeye goi di. Hoito ontimot koyen ghor puri jeye, ago jonmot koyen puri jeye hona ijeb nei. Te senotte ekko jiye tomar mocche de ekkene tomar sok dega. Te sedokke guri hoibo sanye guri ji morinei hoibar pani peye tomar hona thik nei. Te siye Bhogobane punyor pholan tumi bujibatte aro ode ode manuj jonmo di padiye tomare aro iyot. Manob onei jonmibatte di padiye. To tomare ekkan ongo hani nei tomar, ponjo ongo poripunno tumi, sokkun gom agon, hanani gom age, hiyegan tomar gom age, attegani gom age, monano poripunno. Ei iyot judi tumi dan dhormo gorode oi, hormo pholonore bicchej ragene judi subo hormo gorode oi, te judi dhyan sadhona gorode oi, iyot darai tumi hi dukko mukti oi pariba. Te senotte onulom protilom ekko agede, proditto samutpado hoi. Te amare hona duk de? Te amare duk dede olode, te siyot proditto samutpadot agede, avijja paccaya sankhara, sankhara paccaya vinnana, vinnana paccaya namarupa, namarupa paccaya salayatana, salayatana paccaya phassa, phassa paccaya vedana, vedana paccaya tanha, tanha paccaya upadana, upadana paccaya bhava, bhava paccaya jati, jati paccaya jara maranang soka parideva dukkha domanassa upayasa sambhavanti. Manob jibonanot, jibe nahi goda jibonot bhobo chokro hoi, ei proditto samutpador darai Bhogoban Buddho bhobo chokrobore bujiyede dokken. Te ami je duk per ikkini, ei hanir, ami dokken hosto per, ei je buror, ei je amattun dokken obab onaton, duk gurir ami, ini hona de, ei hostani hona der iyottun, hona, srishtikortabo hona ibe, hona dilo sibe. Ei sibe no hotte avijja, ei obidyabo olode hobor no panagan, mane murukko milebo hongotte dokke desaggini, mohaggini hongotte, mohaggini olode murukko hobor no pana, ogyanottan olode amar mul sibe olode adollo sibe. Obidyagan olode siyen, hissu hobor no panagan. Hubon golle dhormo oi, hubon golle punyo oi. Jara gyani, tara thakke thakke punyo hame paron dokken. Iben olode gyani hon se dokken. Hoito pajjon bhante adi jadon, bana bile gorot bojei no bojei tarare songho dan guriba, bile tarare bana Mongol Sutro sunile punyo oi, siyen noi. Pajjon bhante rode rode adi jadon, sot hebar jinis hissu nei. Te sot judi tarar proti doya utponno onei, koruna utponno oi, tumi judi tarare ego bodol thanda judi habor de oi, sot o punyo oi tomar. Ei henne judi olode sedokke natte gyanigun, gyani manuchune sorgot jei paronde natte, nirban pande. Jekke jekke punyo ham pare pande. Songho dan gotte do biret khorsa oi, no nei sot tomar. Balukkun tenga horoj oi songho dan golle. Manuje bola pore, bhantegunore siyong haba pore, unnoto haddo de pore. Te sot tumi songho dan guri palle de hudu ada podot hom tenga loi tumi, hom horoje sedokken. Oi ego bodole thanda dinei di punyo ham guri palle de. Senotte Buddho dhormot gyani manuchun dorkar te, ogyanigun noi. Te judi bhikkhu hono jagat judi bera jiye mondirbot degor hosto siyen, jemela, sot bohut hosto par bhantebo, hintu sil palar, sil palok no palok se mor sebar bisoy noi. Te je Buddho putro, tare jekkena judi mui aram di palle mor siyen punyo obo. Te sigon ham hole ole malen, siyen judi tumi guri ani di parode oi, bile payena goranot tonani uri bucche goi, te sanye bade bhante payena gore, te bhante guri no pare. Se tonan judi tuli salai tumi dagi dode oi, se ekkan dangor punyo no pelane tumi. Bile tumi judi hodo bana ama mondiran guribonge, barade mondir noi, se honodin dhormo noi, sigun sen ogyanotar dore de. Oi sibe hongotte bo abijja, se obidde sibe olode sibe, hobor no pai de se manuccho. Te senotte dharmik manucchune jot jot punyo ham guri paron de. Ei se obiddegan thele malen, obiddegan thele sanskar utponno oi de. Sanskar hi? Siyen olode beboharani udedi ai sanskar. ei manucchor bile hono tar age purona bongso dage nahi sedokken tar diabetes oye de ji, ole ta babore agede se diabetes. Ar no hon nei, te sanjori pholona bap magunor ole parangi olode ji, senotte tara ei bongso porompora parangi dola oyon de. Nole hoito tarattun bile nije tara de sedokken guri sinus-o bemar, elode tara bongso elode obode, senotte hoide. Bile sur ole tara bongso dagonde, ye surani ye sur guri pande. Ei jibole dokke sanskaran abuje gede sottun. Hubottun se sanskaran, ei obiddettun sanskar ekkan utponno oide. Ei sanskaran dokke dangor jinis pittimit nei, hakke eri no pare. Jedokken loyo jedokkon porjonto jangarani thai, sedokkon porjonto dar dile daran no thai de nonei siyot. Sagol ok, huro ok, je hono jinis. Se jangarani jedokkon se mugure mugure hajene pon lon nigile no pariba, se logan behamor oi, sekkene hamor no oi je ar sibe. Ei senotte hamareyo hi goron, se lonare mugure mugure agunot puri puri ta jangarani goda hajei don. Te jen ajol lo thebo go, esende dar dile malen, sende hamot ejede. Gajo habi pariba, bajo habi pariba, pejayo habi pariba, somukke ham gore. Ei je sanskaran, jerokkon porjonto thebo, banye sanskaran thele tumi gom ham guri patta noi ar. Gomo khetre oi pare sanskaran, banye khetre oi pare. Senotte obiddettun sanskar utponno oi. Obidya pacchaya sankhara, sankhara pacchaya viññana. Sanskarottun senotte bigyan utponno oi. Bigyan dibabitti oi. Ek dagi hoito manjore hoi hoti guribatte bigyan oi, ek dagi hoito manjore upohar gore dokke bigyan oi. Te upohar gorede bigyan hidokken sibe, te bigyanor darai ami ikke bhat her, bigyanor darai ami gurir, bigyanor darai ami degir, bigyanor darai ami hoito hormo gurir. Ibe ole bigyan. Te bigyan no agede hintu hormo gorette hintu manuj habile sen bigyan noi, sen obobigyan obo goi sekkene. Seno hintu bigyan, seno porinam duk obo goi tomar sen. Ini bujo puribo. Jara hoito bidarshona bhabona goro, tumi bujiba de ini. Ini bohut mane gobin, ini olode Abhidharma hoda ini. Abhidharma Tripitoko hoda bohut gobin, jara dhyan goron, mono chitto dara tara buji paron de. E bigyan hi jinis? Bigyan udede monottun, diye ude para udede. Ei boccho bhabona boccho, undi olode hormogan no goro. Ei sot udette bana, pholona more omuk dine dokke hoye, tare ekka habi pattung, tare ekka mari pattungoi, ekka lak pabi odung, tar loi ohoda hodung. Edokke utpunno oide igun olode, edokken bigyanun sigon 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 muli put nisena. Jedokke somudrot ekko bo sangeri sil fele dile ide milile, sigon sigon phena no ude na, edokke puk pak puk guri hoyekko dangor phena udi. Ei hoyekko mile jan, phadi jan doi, hoyekko than, hoyekko baji jan doi panit jorot. Ei monanot dokke bigyan utpunno oide. Ei sibe hona hobor hebak, ekmatro jara bidarson sadok, tara buji paribekke, jara dhyan goron. Ibere senatte bigyan sani utpunno oide. Avijja pacchaya sankhara, sankhara pacchaya viññana. Viññana pacchaya nama rupa. Bigyanottun te nam rup utponno oi. Nam rup hi hini? Ei nam rup olode ei ponjo indriyore, soi indriyore te nam rup hoi. Sok, chokku, konno, nasika, jibba, kayo, mono. Ei olode ei ponjo indriyune hoito iye hoi nore, ei nam rup hoi. Te sokkor dara hi degotte tumi? Bekkani degor tumi, gom ar banney. Te banney jinissani dele mane tomar hoito ekkan dor oi pare monanot, bile ekko manuj mora puri age. Hot guri degla tumi rede bili mai. Tomar dor ekkan utponno no onne sibe. Ar hodat guri tumi ekko berade berade ekko Buddho dokke rup dela. Te tar proti sroddha utponno olo na olo. To dibe dekko hintu dene de monanot diba botte ham guri pare siyene. Te goman dele mane hoito gom oi pare, bojongan dele mane te bojong oi pare, harap oi pare. Ei senore se bigyanore hi gora puribo tomar, banneyano mone gora batte onitto anicca, gomano anicca. Mone gora dokken se mora buye hano bej no tebo sibe ajibon mora no dem mui. Te jiyen gom dekkong siyeno sob somoi no dem mui siyen. Ei sokkunore dokke proggar darai, gyanor darai dega puribo sibe. Ibere soro indriyo ham sibe, sogo ham sibe. Ei soro indriyo hoyonge sokkune degana ham guribo, hananiye sunona ham guribo, jilane taste guribo te, sot hide mide bekkan de hobor pebo. Te hiyanor darai bajile hobor pebo, jurone na gorom, te hiyanore hobor pebo. Monane sinde guribo te, babibo, agolotte babibo, te ham guribo te sot. Iyore olode soi indriyo ham. Te onyo jono jiyot sedokken honde, iyen namo rup bujoi. Namo rupo pacchaya salayatana. Ei nam rup age ijebe te ei salayatana age, sogan ayoton agede dokken guri. Sokko jedokke sokko darai dele tomar banney jinis dele hingse udi pare, hingse udile pap utpunno or, tomar pap sristi or. Gom jinis dele male lub ejer, lub ele male tomar sedokken pap utpunno or, siyo lubo sitto jagroto olo tomar. Ei hanani diyo tomare je bahini goron de oi, bile ekkena jodi hub gom, dharmik manuj, dol manuj, adik hujiye, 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 homole tar sedokke bej hujiye theleyo, sannye guri tar hoito pap utpunno oi pare sibe. Tara geldon, goppon, hoda hodon, banney hoda hodon, sunine mada gorom oye tar, ragor dara jemba hamo guri pare. Ei ini ole tar natte indriyogane ham gorana. Te salayatana pacchaya paccho. Ei soi indriyor darai olode hi, te sene hi sporsho oi. Sporsho olode doranagan sporsho bujoi, paccho. Te mone gor ikkene ami hoito sokkunor darai ami dekke siyen, te sokkunor dara sporsho otte ai, sokkunor dara delonge ami, bastob guri delonge siyot. Ekjone sur gorette siyen ami delong, sibe. Te se dene de amar siyottun hi hotte hoi dim na hoi no dim sibere. Bile hoi no dile ta jinissani nejan doi, mui di adi jana tongole more sur banei pare. Tolonat adi jare dekkong. Hintu surbore do no dege girocchi. Te judi hoi dong, hintu surbore dora puribo, mero hei pare. Te girocchi nahi hobor no pai. Te sen diba bocche sinde no oi jenne siyot, sokkune sporsho gurinei darai siyot. Ei se sporsho ganar darai, te iyot ekkena tomar gyan gora puribo. Jen mongol, tumi sinde guri sen guribade. Jen gom oi sen guribade sporshor darai. Ei mate hiyeganor darai ami hi sporsho guri, hiyeganor darai amar kayik kormo tire noi. Sur guri pari, bebisar guri pari, hotta guri pari. Ei hiyeganor darai, hiyer darai pappan amar olode. Te sur gotte gole yo hiyegan attengani ada puribo, hiyegan siyot neja puribo, attani dine dora puribo goi. Te siyon olode hi, bebisaran gotte sedokken, hottagan gotte sedokken. Ei amar songjoto ragibatte hi dorkar amar? Bidorsona dorkar, bhabonagan dorkar amar, chintamoy proggagan dorkar amar siyot. Iyen monanore sob somoi gom jagat sinde gorana. Ei senotte ei sporsogan darai amar senotte pabo oi pare, te senotte punyo oi pare, ei sporsoganor darai. Ei selaitano hocche ya, parsho, parsho hocche bedona. Ei sporsottun hena bedona sristi oi de. Jekke dekko noi, ui hongotte bo te sur gocche ekkini, te sindet pocche ekkini. Hoi dile yo te duot puribo, hono dile de ona mura sur banei paron dokken guri. Ei bedona sristi oye de. Te bedona mane hosto ai, dukkan sristi oye de, sottun ikke hi gurim siyot. Ei dora porle hono din bei salen thik age. Te jinissan aji jeye, di tin jone de lak geno joti aji jeye oi pottanadi. Te obode sur gocche de. Te direct tara hoda ki mabo jinissan ete anni oi. Te degi te, te mui no lang, mui hene tara didung se jinissan. Te ei honor darai honor tar hoi dile oi surbo honor tar sutru olo. Te tui hena hoi dile more tui iyot. Hudu toyonge sale jinissani degei de. Te hena police-e dagile tara hobakke thanat case geleyo hudu jiye sale jinissani hudu toyonge degei de goi ja. Ei sini gotte gotte tar jibonan bohut kichu hosto no obo ne sini. Ei hanye gurinei bedona sristi oi de, bedonani. Ei bedona pacche tanha, bedonattun sottun baji oi te trishna utpunno oi de sottun. Trishna ke hi guribo? Te tar bekkene sidu gele, hodut gele malen tar tenga lagibe. Te se tenga pade go hi gora puribo tattun matele, sagara ele gora puribo, sur ele gora puribo sibe. Ei sen jeni je hodut je hebo, nole tara bani no jebak tara jelot tobakkoi. Ei tanha mane trishna sen. Trishna pacche ya, e upadana. Ei trishnattun senette upadan, mane bijibo utpunno otte ai, jedokken phol hele, pholo bidire ekko biji no thai nei sibe. Ei upadanan sibe otte, se bijibo ole upadan. Upadana pacche bhobo. Ei se upadanan jekke bijibo sareyo tumi, bijibo jekke madit juri pocche, silot pole aro puji gelo goi, luot pole puji gelo bijibo. Juri madit pocche, te gaccho uder. Ei bhobo, sibe olode bhobo bo ai siyot, biccho pele dilunge madinot. Te bhobo hocche ya, te senotte jati. Ei bhobonottun senotte jati bo jati ai. Tumi hi maj ola goi, na hi bandor ola, na aaj ola, na huro ola, na manuj ola. Jati bo jekke te thik olode tomar. Biji bo jekke madit pocche, ei je madi bo te thik guribo de ekkene tumi hi oba goi sottun. Ui guri ecche de hormo no ojai, tomar ibe senotte jati bo thik or. Gena jodi hi ekkene bandor obo goi, na sugor obo goi, na maj obo goi, na peg obo goi, na ei to, oi to manuj obo goi te sibe. Tar sibe nirdisto olo. Ei jati pacche ya jora. Ei senotte jora olode ei buro onagan senotte. Jonmo oyo na tumi buro oye pagi, sulani pagibo, dattun juri jebak, sokkunodi hom deba tumi, te sanye guri tomar jora huor. Jati te jora, maranang pari deba. Te senotte jora bo oye buro oye muri hebo te mora puribo tar, morana dukko. Ei pari deban dukka, domanasya, payasa, sambhavan. Edokke guri sombhob oide. Moronagan, jorabo, oite jonmo onan dokke sristi oide. Ibe olode Abhidharma Pitoko hoda, hole hoito bohut lomba somoy lagibo. Tomar bana songkhebe hiju bujibatte ei hodan mui tomare hoi dilungi. Senotte hormo bhobo chokro bo judi bujode oi, se manuccho dano guri jane, se manuccho silo palei jane, se manuccho bhabona guri jane sibe. Jara eni no bujibe, bana boi thebak hoi de, tara hono lab nei sibe. Mane manjore degibakke mui den gocchongoi gurinei. Ta ontoran honodin suddho odo noi. Je buji paribo, tar te den purisuddho obode. Ar je dan guri jane, te te pholano loi janibo de te. Hiju punyo danar darai guri janile eno punyo oi. Buddhoi dolanore prosongsa gocche. Ami ei holpotrubo hittey di. Holpotrubo olode Hindu une, tara tenga andonne pani pele ide mili don, hujuro tenga, jen pai tenga pele jindi pai ide mili don, dokkinon jindi pai ide mili don, se tara tara. Se tenga anor dara ami jibonano hini pari, kidney hinile ekko manuj baji logoi te siyot. Te tar ei je ride heart-tano te bodole pare goi, e tenga anor darai. Te ibe ekko bottoman somoyot somosamyik olai bili Bhogoban, te tare thengot pele na, jot pai pele de na ekkan obhodrota bebohar iyen, raja sompotti ini olode, ini somman gora pore. Ecche guri noi, pittimiyan beja hine solette mudra uguredi, mudra spiti ini olode currency yo hon, ba tenga yo hon igunore. Ei tengagunore ami bhodro bhabe Saje saje dol guri dan guritte holpoturu gaccho sajiye nonei, dekte dol lage hedokken guri jora jora tenga. Ei dolanattun olode punyo paide, ashirbad paide hedokken guri. Buddhoi ei jotro sotro mane ei dokke jinissanore poson no, bagini no pare hedokken guri. Sringkholanore Buddho bagini hoitte de, punyo pholanore. Sini punyo phol bej paide. Aje ei punyogan hebatte gele mane amaro bujo puribo. Karon agor dinot guri ecchonde dokken, age do puloloi je sajan. Bek jagluk jaglak gurinei. Ei puloloi tara sajen bili ikke jugot hi ami sajeyong nahi modern jugot? Ba hoda udahoron dongotte, uje noyo saje paron pulo, noyo oi pare, ba diyo paron pulo, hono dangor hoda noi. Te siborani bile agor dinot ja sibor bile te madat guri guri dan gorile punyo obo, madat no gorile punyo no obo, siyen ani nahi. Te Thailandot beriyonggoi, Thailandot tara sedokken daniyo jinissani noyo dege mujungot sedokken. Bana public bojon de, haron daniyo jinis jodi dan gorile do paharo dokke jinis oyon. Bhante omugano no debo, daniyo jinise daga jabo de. Te bhante bo jodi no dele dorson jonito je punyoan oi, siyen no hebak do tarar siyen. Ei senotte daniyo jinissani puro alada gorot sini sari ton de sini. Se daniyo jinis har hi age dokken, oi to ticket system ai, coupon system. Onyo mondiranot omuk idukkun bhante ecchon. Ei na gari tuli dile ekko, sini dile ekko lunge sini. Ekkore dokken haton gari hini gari jinotti jinis potro. Ahatte mui jekke sumongoi, ei Sukhumvit jekke jeyon sibe olode birat VIP elaka, Thailand Bangkok-ot siyen proper, mane rajdhanit olode siyen puro VIP area siyen, bor bor IAS officer-un thande ekdom siyot, gazetted officer-un thande. Ei siyot olode mondiran Asoka Rama ekkan mondir age siyot, birat mondir sibe, hoi no puri, beriyo no puri. Bocchonde bhante no ole hajar khanik bhante obak. Ei siyot sutrophat gurile bhante une songhodanot muiyo elung ba bocchong. Ahatte hinukke songhodan aro. Amar olode sagor daniyo jinis dege. Hono dokkineyo nei, tenga poijeyo nei, te iyot hono daniyo mal ekkano nei. Jekke iye sot sadhubad di jai, bhante bo hi holo, dhormo desona hom hon tara. E ami mui do ekko lamba dhormo desona hon noi, hom hobak tara. Ekko suluk hoi di jai, kari he dhormo desona sej. Sutro hoi bari benne hon. Ekkan sutro hoi ai sej goron doi. Te jekke daniyo jinis onusthan sej olo, hakkon dene sange ekko ekko nombor di lekki sottun. Se nombor bu. More ekko don di nombor, hotte ibe hi. Te mui do hono Thailand hoda no janong, ar Ingreji hub hom paron aro sindi. Te mo loge je bhante bo jeye, te jane sibe, hobor pai te sini. Ore tor se daniyo mal jinis age, se nombor bo loi mile puribo goi. Ekko dhamma sebo gelo, e tare se nombor bo senete dong, bhante ibe di senete. Hakkon dine daniyo jinis ani lekkoi diye barandat, ba, te se jinissan loi jem hudu mui ikkini, mui jeyonge bera, te se jinissan loi gurim boi hi ai sini. Te jot thang, te sot senete tare holung ujaganot an. Te jini laga mui sini lolung, jinissani bagiyani te tare dilung. Te tui je gotte hoi sat, biji hagoi, naile gorot neja, tui je gotte hoi sat. Se dhormo sebokkore mui tare dilung sini. Edokke jinis dilunge, ekkore pode pode sandal hoite, puro daru bodol hottun, phol purut hoite, brush, Colgate, sagon sutta, bekkani polythene-ot banney banney, dol sajeye. Ei sini ekko dangor dangor jar, pani gorom gorede sedokke ji, ekkan jen jinis na puripunno jinis. Onyo jonore gari loi pari dile ekko di. Te ami olonge ekkore hena no jai de, madar loi loi sibor ani bekkune boide nonei sini amar. Te siyen hedokken je gurinei amar, te amar elaibi mane dan guri pacchong gurinei mui. Hintu siyen dangor hoda noi, te je docche de siyen dangor hoda noi. E montro bo ole dangor hoda sibe tar. Songhodano montro bo honne no hor te. Osto poriskar dan gotte montro bo honne no hor. Sibe ole dangor hoda sibe. Te siyen dole suri tha puribo montro bo. Suddho bhabe uchcharon gora puribo sibe ho puribo. Monan aro siyen dan guribe tar chetona utpunno oye ne noi. E siyen ugure hoda tar siyen. Bile dhore na dangor hoda noi. Ar se je do holpoturu dora pore amar settun, hola hani bo duri ta pore amar, mombatti bo duri ta poribo. Sannye guri duri duri dan golle male, siborani dan golle. E senotte bile, ei iben ninde gorongor ba banye gurinei tomare je se hodani hongor siyen noi. Amar ole modern jugo talo onujai ekkena poriborton onan dorkar. Mane, edokke je poriborton ole male dol de sannye gurinei. Te jai hok, senotte iyot je teyo punyo pholan pebatte songhore songho dan gurilung, te tar dugo hodan, ontimo je hodan hobor pelung, te ta hormogan denei de, ta punyogan denei de, onek jone tumi tun sigi pariba, te onek jone degne buji pariba, te hittei je guri age, onyo jon manuj edak pagolo dokke olakkun, ji ekko ar iye ghor ekkan nei, to se manje songho dan gorer, Buddho boya nege muge bungi etton doi, age pije, te manje monottun tattun, he no puro yang tenga age parapang atte, nahi joggo dan peye hijeni gana joti. Dan gore, je do jai undi endi. Sroddha thele, bhokti thele, bicchej thele pare de, jingire jat pare de. Sroddha no thele no pare de, hono hissu guri. Te tar sroddha age, te guri pare de iyen. Ei je tar hormo pholan aro dokken den sadhona loi hadi jok, dane dhorme hadi jok, sile somadhiye tar monan dokke hadi jok, te gom jagat jedu jai, tar soporibar ba ja ja nijo hormo onujai tara jonmo dan gottokkoi, te jiun tara gedi gon, ei punyo pholan penei pei, suddho dhormoan penei pei, tara yo dukko mukti odok, ba jidu san suge thadok, te iyen hone hoi, te bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devata, sabba buddhanubhavena sada sotthi bhavantu te. Sadhu.